الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou kelke minit ki nou ena avek nou, nou pou esey ansam fer enn rapel a momem an premie, answit tou seki prezan, apropo enn parol, parol Allah subhanahu wa ta'ala e parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me avan tou, mo konpran ki zot anvi apiy enn tigit pou gagn pli konfor, me atansion, dan gagn pli konfor, lekor la, lespri vwayaze. Sa ki mo per. Inshallah, pa vremem. Inshallah, nou esey pou kelke minit partisip ansam, mo demann zot zot latansion, e sirtou enn kiksoz ki tre inportan, seki nou apel kom tit salat, nou kapav dir enn kado, nou kapav dir enn limier, nou kapav dir osi se enn baryer, enn diferans ki ena ant nou ek lezot non-mizilman. Bref, nou konn tre bien evennman ki finn ena dan listwar Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki koni kom Isra ek Mi'raj. Kot la, li ti gagn kado, revelasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, namaz, salat. Bref, kouma nou pe dir, sete 50 namaz par zour. Nou esey imazinn nou, 50 namaz nou ti sipoze fer par zour. E sa inn diminie, diminie, ziska ki finn ariv sink fwa. Alhamdulillah, sink fwa. La osi, dan zenerozite ki Allah Ta'ala ena, li dir, "Ok, to fer sink fwa namaz, komie mo rekonpans twa?" Hein? Koumsi dire to'nn fer 50. Extra, hein? Nou sorti avek Kreater, Bondie, zenerozite Allah Ta'ala, nou vinn avek nou bourzwa. Avek ki swa bourzwa gouvernman oubien bourzwa konpagni, et cetera. Ou travay 2 zertan siplemanter, komie lapey ou gagne? 3 zertan oubien 4 zertan? Zame ou pou gagn 3 zertan, ni 4 zertan. E li veye 2 zertan, 2 zertan, hein? Pa plis ki sa to pou gagne. Sa insan. Sa insan. Dan done li limite, li razwar. Me Allah Ta'ala, dan sink namaz ki nou fer, li rekonpans nou koumsi dire nou fer 50. Lamem li sifi pou montre nou ki kalite kado sa namaz la, enn kado dan rekonpans. Sink namaz, li koumsi dire mo fer 50. Esey servi nou lespri ansam pou konpran realite enn ibadat ki koni kom namaz, e samem deziem pilie de Lislam. E sa li tre inportan pou enn mu'min, pou enn dimoun. E Allah Ta'ala, dan Koran, li dir, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Sertennman, salat ena so bann ler preskri ki Allah finn mete. E la nou fer. Kifer nou fer? Parski si nou realiz tre bien, nou pou mansionn zis de ayat Koran kot Allah fer konn apropo bann dimoun ki neglizan dan namaz. Apre nou get ki kantite kado, ki kantite valer namaz la ena. Enn soura ki zot konn tre bien, kot Allah Ta'ala dir, "فويل للمصلين." Apre, kontigne, enn seki alaryer. "فويل للمصلين." Apre, enn par deryer laba. Ah. Hein? Exact. "الذين هم في صلاتهم ساهون." Mo tradir li, Allah Ta'ala dir, فويل للمصلين. Alor, maler lor bann ki fer namaz. Extra sa. Maler, mo fer namaz, maler lor mwa. Atansion, ou panse, ou pe fer namaz, mo pli bon ki bann ki pa pe fer namaz. Me kan ou fer enn ibadat bien, ou fer li avek perfeksion. Kifer maler lor bann ki fer salat? E Allah Taala kontigne, li dir, الذين هم, ki bann sa ki maler lor zot? الذين هم عن صلاتهم ساهون. ساهون vedir neglizan, fou pa mal, retarde, pa pran kont. Kan enn dimoun li fou pa mal, kan enn dimoun li retard namaz, kan enn dimoun li pa pran kont, kan enn dimoun li les namaz ale dan so lavi, kan li pa ankor konn valer namaz. Kan li pa ankor konpran ki namaz bizin vinn priorite dan so lavi lor tou bann lezot kiksoz, lor mo louvraz dan lakaz, lor mo travay, lor mo gym, lor mo spor, lor mo laboutik, lor mo leson ki mo pran, lor mo PlayStation ki mo zwe, lor mo ride ki mo fer lor motosiklet, namaz li ena enn priorite premie. Zour ki to'nn resi fer sa, alhamdulillah. E konpran li, namaz, se deziem pilie de Lislam. Sinon, maler lor twa. Kan to dir enn dimoun inn gagn problem ar twa, inn gagn lager ar twa, ale ta, maler lor twa ki to fini. Sa insan ki pe invok lor enn lot, kouma li kapav aksepte osi, kouma li kapav rezete. Me isi, dan ayat Koran la, Allah Taala pe dir, maler lor bann ki fer namaz. Ki kalite? الذين هم, bann ki dan namaz la, kouma zot ete? Zot pa pran kont, zot retarde, zot neglize, kan zot anvi zot fer. E la nou atir latansion, ena enn kategori dimoun ki Allah Taala gid zot, zot pe panse zot pe fer li korekteman. Kouma nou mansionn premie ayat Koran kot Allah dir, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Nou ena bann ler spesifik ki Allah inn mete. Fajar, mo pa pou kapav fer li dan ler namaz Esha. Namaz Esha, mo pa pou kapav fer li dan ler tahajjud. Akoz sa, ena bann ler spesifik. Sertin bann dimoun panse, non, mem mo pe fer namaz la kaza, oubien kouma mo fini fer, mo fini dine, mo asiz kot mo musalla, mo fer mo namaz Fajar, mo ranplase, mo ranplas mo Zohar, mo ranplas mo Asar, mo ranplas mo Maghrib, mo fer mo namaz Esha, apre mo fer mo Witar. Me to pa fer namaz dapre twa, to pasion. Kot Allah Taala finn dir dan Koran, namaz enn ler preskri. Namaz Maghrib to pa fer avan soley kouse. Namaz Fajar to pa fer apre soley leve. Ena enn lord, ena enn kondision pou to aksepte sa. Sinon, maler lor twa. Kan maler lor twa, pa dimoun ki pe dir twa sa, se to Rab, se li ki'nn kre twa. Enn lot ankor, nou panse ki wi, enn de namaz ki mo fer okazionel akoz vandredi, akoz mo paran finn intekal, inn mor, akoz mo'nn pas mo lexame, mo'nn vinn lorea, mo fami fer enn katam isi laba, apre katam, fini, to bliye Allah. Ki arive? Allah Taala dir dan Koran, ما سلككم في سقر؟ Ki kiksoz inn fer zot tom dan Saqar, enn plas ki trouv dan dife lanfer? Bann la reponn, قالوا لم نك من المصلين. Premie repons ki zot dir, nou pa ti parmi bann ki fer namaz regilierman. Alor, mo fer namaz akoz mo vinn lorea, mo fer namaz akoz mo papa finn intekal, mo fer namaz zis akoz mo gagn plas travay, mo fer namaz zis akoz mo bizin bon tifi, mo fer namaz zis akoz mo bizin bon garson, et cetera. Apre, mo bliye Allah. Non. Ki arive? Bann ki fer namaz okazionel, kan zot anvi, kan zot inn desid pou fer namaz, sa bann la, Allah Taala fer kone, zot parmi bann ki dan enn plas ki trouv Saqar dan lanfer. E ayat Koran la kontigne ankor, ولم نك نطعم المسكين, et cetera. Ena parmi bann ki pa ti parmi bann ki donn a manze bann pov. De ayat Koran, enn dernie ki nou dir, kot Allah subhanahu wa ta'ala fer konn konsernan salat, ki kalite inportan, inportan, avan ki nou get so valer, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Taha, ومن أعرض عن ذكري, selwi ki tourn ledo avek mo zikr. Bann mufassir, bann ki interpret Koran, zot dir ki zikr isi, li ve dir Koran, li ve dir namaz, li ve dir zikr. An zeneral, se lobeisans Allah. Selwi ki tourn ledo avek lobeisans Allah. Komie dimoun li tourn ledo avek lobeisans Allah? Bann sa ki dan mo gos. Hein, sa group zenes la laba. Demann lexanp. Komie dimoun li tourn ledo avek lobeisans Allah? Mo dir sa apiye la, atansion, gagn somey sa. Ale, nou get enn kout par isi, sa group isi la, sa nou kone. Komie dimoun li tourn ledo avek lobeisans Allah? Redir. Kifer li pa fer namaz? Ha. Me kifer li pena konesans? Hein? Inn dezobeir Allah. Kifer linn dezobeir Allah? Hein? For. Allah inn sel so leker. Kifer inn sel so leker? Hein? Kifer li swiv so pasion? Li bon. Alhamdulillah, tou zot repons, li bon. E tou sa bann kestion ki mo pe demande la, savedir dimoun la, li ki'nn al tom dan piez la. Li swiv so pasion, li pa'nn swiv Koran, li pa'nn sers kone. Tou konesans li serse. Kan ou get enn dimoun, nani dadi, hein, ou get sa fer selfie, ou maye. Me kouma li'nn aprann sa? Pa dan so lepok sa. Si ou dir enn zenes koumsa, vini, li manie li, so portab, li manie li. Nani dadi tous. Ena mama 70 an, 75 an, pe manie portab. Alhamdulillah, si li pe manie li dan bon fason, tan mie. Me kouma se fait-il, ou dir mwa, ou ena konesans pou portab, me selman konesans konsernan din, ou dir mwa, ou pena, sa li grav. Li grav. ومن أعرض عن ذكري, selwi ki tourn ledo avek mo lobeisans, mo Koran, mo namaz. Get Allah ki dir. فإن, sertennman, ena pou li. له معيشة ضنكا, ena pou li enn lavi mizerab, dan pins, taklif, difikilte, problem, mousibat, savedir ضنكا. Savedir zame to pou res an trankilite. Zame to pou gagn rahat dan to lavi. Zame to pou santi to lasante korek. Mem to fer plis ki set letour tawaf Champ de Mars oubien Safa Marwa Signon, zame to pou res an trankilite. To diabet pou monte desann, to tansion pou monte desann, tou problem pou deregle ar twa kan to kit lord Allah, to namaz, to Koran, to zikr, to lobeisans Allah. Li ase sinp pou konpran a ki nivo linportans namaz, lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, li pas avan tou. Pa fini. Sa lavi ki to pe amene la, se dan pins. Allah Ta'ala dir, ونحشره, nou pou relev li, يوم القيامة, zour qiyama, أعمى, aveg. Sa kalite la ena pou enn ki tourn ledo, negliz lord Allah, pa pran kont lord Allah. Ou trouv dimoun zordi zour ki kantite palab li ena letan pou li ekoute, ki kantite politik li veye, kisannla ki pou fer, kisannla ki pou dir, ki lot pou amene, me selman li pa veye, sipa li'nn rate namaz la, li pe fer li andeor ler la, li pe konpran ki li pe dir dan namaz, sannla la li pa interese. Ki Allah subhanahu wa ta'ala met sa lamour pou onor sa ibadat ki apel salat la dan nou. Met sa dan nou, fer nou kontan li. Fer nou kontan sa ibadat ki apel salat la, mem avan so ler rantre, nou fini prepar nou. Esey konpran, enn sel lexanp mo done, kifer zordi zour ou trouv dimoun pa interese pou fer namaz? Mo ti deza poz sa kestion la. Kifer zordi zour? Repons prinsipal, petet lakoz li pa konn so valer. Li pa konn so valer. Si ou dir li, korek, pran sa portab la, al kot lavabo, to bros ledan, pran li, zwe zwe ar delo koumsa. Premie kiksoz, se sa, kav bat dan latet, pa otomatik. Mem to, sitan to, twa to konn so valer, to ti pou sap lokal dan koz ek to mama ek to papa koumsa. E kav bat dan latet. Kone ki ete sa? Kone komie sa? Abe namaz la, seki Allah Taala pe fer twa kone dan Koran, sa to pa kone? So linportans to pa kone? Kan to pou resi konn li? Enn rezon prinsipal, se to pa konn so valer. Dir enn dimoun ki konn valer asiz divan Netflix. Get enn dimoun ki konn valer zwe PlayStation. Get enn dimoun ki konn valer vey zafer dimoun lor Facebook, oubien lor WhatsApp, oubien lor Instagram, oubien lor TikTok. Li fer tel TikTok, pa fer tel TikTok, TikToker. Ziska ki li vinn TokTok, kouma nou dir. Sitan dimoun la ena letan, li adik ar sa. E zour ki ou tir portab ar li, ou'nn gete kouma bann lezot dimoun, li gagn grate, pe rod zafer, koumsa dimoun la ete. Tir portab ar li, tir internet ar li. Li alerzi. Li alerzi. Me to pa alerzi kan to pa'nn fer namaz dan so ler? To pa alerzi kan to'nn les enn namaz ekoule dan to lavi? To pa alerzi kan to'nn donn lezot kiksoz an priorite ki namaz vinn dernie? To pa konn valer namaz. E Allah subhanahu wa ta'ala fer konn konsernan valer namaz, ziska ki pwin Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wasta'inu bis-sabri was-salat." Al sers ed par pran pasians e par fer namaz. Zordi zour, kan nou get larealite, kan enn dimoun, enn kamarad, inn gagn problem avek enn lot kamarad dan lekol, bullying, problem, ki li fer? Li vinn avek sa enn kamarad la, li rakont lot la so pese. E sa, li ale mem, garson la takinn garson la, tifi la takinn tifi la. Ou al dan lie de travay osi parey. Partou, ki li swa dan profeser, ki li swa dan biro, ki li swa partou. Sakenn manz so kamarad. Sakenn manz so kamarad. Me si ou ti imazinn sa ayat Koran la, kot Allah dir, "Wasta'inu bis-sabri was-salat." Sers ed avek Allah pou pran pasians, pou fer namaz. E ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki dir? Li dir avek Bilal ibn Rabah. Eski ou'nn deza pas dan sa sitiasion la? Li dir avek Bilal ibn Rabah, "Qum ya Bilal, fa arihna bis-salat." Li dir, "O Bilal, deboute, donn azan, les nou fer salat." Avek ki le profet pe rod rahat, pe rod trankilite? Dan fer namaz. Eski ou'nn deza pas dan sa sitiasion la? Sitan dimoun pe minn ou lavi, sitan lot la pe koz ou koze negatif, sitan dan lakaz ou gagn problem ar misie, ou gagn problem ar madam, sitan ou zanfan pe bwar ou disan, li pa ekout ou, li pa fer namaz, li res lor PlayStation mem. Eski ou'nn deza koz ek Allah dan salat? Ou'nn deza fer de rakat namaz, koz avek Allah? E zordi zour, kouma nou kapav dir, res anviron trantenn de zour pou Ramadan koumanse. Enn kiksoz ki tre inportan, ki dimoun petet bezwin fini koumans aster la mem, fer netwayaz. E ki netwayaz, Bhai Fawaz? Me netwayaz to leker ki ranpli ar pese. Pa kestion ki to pou al akeyir Ramadan kot pena plas pou met bon aksion ladan. Kot li ranpli ar pese, li ranpli ar nwarte, li ranpli ar bann dout, li ranpli ar ego, li ranpli avek ignorans, li ranpli avek negativite. Netway sa avan. Lerla to al fer to Ramadan pou ki bon aksion rant ladan. Sa enn kiksoz ki tre inportan. Atraver namaz, to gagn rahat. Si ou trouve ou pe fer namaz, pa nanye mem, pa pe resanti nanye, bizin enn markman par la. Esey al rode kot markman la ete. Demann enn dimoun ki kapav explik ou kouma fer salat. Petet ou pa'nn ase prepar ou. Kan ou get enn dimoun osi parey, kan ou get enn zanfan oubien enn zenes oubien enn kalou oubien enn kala, bann ki adik ar foutbol. Kan li kone so foutbol pou koumanse 9h20, li pou fini asize depi 9h. Li pou fini met so ver delo la. Li bizin met so bann ti gadia gato la. E stil ki li pou asize, li bizin tal li. Ki li pou al akeyir lor lekran televizion, li pou akeyir zom pe galoupe lor lekran televizion. Li'nn fini prepar li 15 minit avan pou ki li apresie sa foutbol la. Pa kestion mo pou get portab la, hein. Pa kestion bolfam kriye mwa la, hein. Pa kestion mo garson oubien mo tifi pou dir mwa tel, tel kiksoz la. Mo apresie la. Donk, li'nn fini prepar li. Pa atann, ser frer e ser, ki si ou anvi gagn rahat dan namaz, pa atann ki ou lev tar, ou fer wouzou tar, ou pe galoupe vit-vit, ou pe vini, ou rant dan masjid, ou galoupe kot imam ankor dan roukou oubien finn leve dan roukou, me ou pena konsantrasion. Pou foutbol, 15 minit avan, ou pe tale, ou pe gete, pankor foutbol, pankor koumanse, pou namaz, ou pa kapav pran 15 minit avan. par koumans ekout azan, lir dwa apre azan, fer wouzou, marse pa par pa, ena rekonpans ladan, rant dan masjid boner, vinn dan premie saf, la ki ou amenn sa konsantrasion la, la ki ou gagn sa rahat la. Lerla ou pou konpran kifer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Bilal ibn Rabah, donn nou rahat, setadir pa fer sala, donn azan. Esey rod sa rahat la, trankilite la, dan fer salat. Kan pa gagn rahat, ou trouv ou pe fer namaz, pa gagn rahat, bizin ena enn mankman, swa ou pa pe konpran ki ou pe dir, swa wouzou pa konte, ou pa konn fer wouzou, swa petet rousal si pa konte, oubien ou lespri ayer. Ou koneksion avek Allah, wifi la, li tro feb. Iman la tro feb. Bizin ogmant li. Donk sa, enn parmi bann linportans ki enn dimoun gagne kan li fer salat. Linportans salat, se ki li santi so lekor, ki li swa intern so leker, ki li swa so lespri, li gagn enn trankilite. Li adres avek Allah pou tou problem ki li ena. Olie ki li lev telefonn, li koumans fer palab. Li anvi verifie si lot la la inn gagn tan kas. Inn donn twa kas pou al fer Hajj, konbien inn donn twa? Li pa'nn donn twa? Verifie nouvel, verifie tel koze, adres avek Allah. O Allah, mo anvi al fer Hajj, donn mwa kas, fer mwa resi ale. Koz tou to problem ek Allah. Kan eski enn dimoun li pou resi ariv sa? Kouma nou dir, fodre li konn valer namaz, lerla ki li pou kapav adres tou kiksoz ek Allah, lerla ki li pou gagn plis konsantrasion avek salat, pou ki li kapav koz ek Allah, pou ki li gagn trankilite leker e lespri. Pa oubliye, ser frer e ser, deziem soz tre inportan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, apart ki kan nou fer namaz, nou gagn rahat, me namaz, se enn parmi bann premie kiksoz ki enn dimoun pou et kestione, nou kapav dir, li pou rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala apropo sa ibadat ki apel namaz la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة." Premie kiksoz ki enn serviter li pou et kestione, li pou et demande zour Qiyama, se so namaz. Tann sa la. Premie kiksoz ki li pou et kestione, lor namaz. "فإن صلحت", si li bon, to manz ar namaz la, to konpran ki to pe dir ar namaz la, to donn namaz an priorite toultan, lezot kiksoz vinn segonder, plezir Allah vinn avan, to namaz vinn avan, "صلح له سائر عمله." Tou bann lezot aksion pou korek, pou bon, pou serye. "وإن فسدت", si dan namaz mem to'nn fel, kan to anvi fer namaz ki to'nn fer, to'nn donn to leson sekiler lavantaz, priorite lor namaz ki bizin fer. To'nn anvi al fer to gym apre lerla ki namaz fer andeor so ler. Ki ariv tousala kan to negliz namaz? "وإن فسدت", si to'nn fel, to'nn fane, to pa'nn donn ler namaz kot bizin fer salat, "فسد سائر عمله", tou bann lezot aksion parey abime, gate, taklif la la. Donk, deziem soz, kom linportans de namaz ki nou bizin kone, ser frer e ser, toultan mazinn sa. Kan ou trouv Shaytan pou vini, pou vinn dir, "E, apre mo bril namaz, apre mo fer li, apre tel zafer." Mazinn bien, e Allah pou poz twa sa, hein, premie kestion sa, hein, ki to ena pou al rann kont konsernan namaz. To santi to lekor inpe pares, inpe lour, to vant pa pe kapav lev twa, ou twa pe kapav lev to vant. Mazinn bien. Pou to gagn trankilite leker, lespri, lekor, se dan namaz. Leve, al fer to wouzou, fer to namaz. Sa parmi bann linportans ki nou ena dan salat. Lezot kiksoz ankor, se ki kan enn dimoun li fer salat, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Ankabut, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر." Allah subhanahu wa ta'ala fer kone ki sertennman namaz, li fer enn dimoun res lwin avek tou seki apel dezobeisans. Si namaz mem li pa pe fer, savedir leker la, kouma nou dir taler la, enn dimoun inn dir, inn met sele. Esey imazinn ou, ou pe koz avek enn dimoun konsernan din Islam, Koran, oubien Sunna, oubien namaz, oubien ninport ki kiksoz ki ena dan Koran oubien dan Hadith. Li pa pran ou kont. Oubien, hein, wey, wey, wey. Apre delo lor bwet sonz, tann bann zorey sorti par lot kote. Li pa pran kont ditou. Ki kalite leker inn arive sa? Ki kalite sa leker la inn nwarsi avek pese? Ki kalite sa leker la inn sele avek gidans Allah? Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou avek sa kalite leker la. Me samem dimoun, kan ou koz koze dimoun ar li, so lizie vinn foulvar, so zorey sorti, va dir levantay lelefan, so lekor drese. Kifer? Li kontan ekout ribat dimoun. Li kontan vey zafer dimoun. Me pou salat, li vinn pli gro pares. Me sa, avan Ramadan, bizin fini fer enn netwayaz sa. Trwaziem kiksoz ki nou dir kom linportans namaz, ser frer e ser, se ki namaz, li fer enn dimoun res lwin avek dezobeisans Allah. Si ou pa fer namaz, ou'nn kondane. Si ou fer namaz, namaz la pou ed ou pou res lwin avek bann dezobeisans. Allah, li pou separ ou, li sekiriz ou pou ki ou pa tom dan piez kan ou fer salat. Me selman si salat pena dan lavi, lerla mem ki ou trouv ou anpire e deraye, ou kontign ale mem. Ki Allah protez nou kont sa kalite la. E nou kapav dir an dernie, se ki salat, li non sinpleman nou gagn lavantaz ki rahat lekor, lespri, leker, namaz, li non sinpleman enn fason ki nou dir, wi, bizin donn li so linportans, parski sa premie kiksoz ki Allah pou poz nou kestion zour Qiyama, namaz, li ed enn dimoun pou li res lwin avek dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, me bienfe ki ena ankor dan namaz, se ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone, zour Qiyama, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou konn so ummat? Kisannla kone? Kouma leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou konn Asil, pou konn Jabir, pou konn Mus'ab, pou konn ustad la, pou konn Toufani, pou konn laba? Kouma? Nou get bann par deryer, apre nou vinn devan. Hein, personn? Hein? Eklere, led oubien normal? Ah. Sa mem de suze? Hein? Wi, toulede bon. Alhamdulillah, exactement. Ki to osi pou dir? Bien bon. Zot kone, alhamdulillah, Allah ogmant zot konesans. Esey imazinn sa. Nou pa'nn trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou profet, pou rekonet mwa par enn kiksoz, par bann wouzou ki mo fer. Enn. Deziem, par sijda ki mo fer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Simahum fi wujuhihim min athari sujud." Pou ena bann sign dan zot figir, bann tras ki nou finn fer sijda. Ya Rab, kan nou fer sijda, pa les nou lev vit. Kan nou konn sa valer sijda la, ki mo profet, mo bieneme, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou konn mwa atraver sa sijda la, ki kalite bote sa namaz la? Ki kalite linportans ena ladan? Me malerezman, kan nou get dimoun fer salat, sijda la, zis frot fron la apre leve sa. Me li pa kone ki so Nabi, so profet, pou konn li, ki li dan so ummat, atraver bann sijda, bann tras sijda, atraver bann wouzou ki to finn fer. Ki kalite bote sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam rekonet nou atraver sa bann sign la. Subhanallah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lokazion pou toultan fer sijda pou li, pou toultan gard nou an bonn sante, pou nou kapav fer sijda anba, kot set parti nou lekor tous lor later. E sa plas la, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi", pli pre ki pre enn serviter pre avek so Bondie, avek so Rab, dan sijda, fahuwa sajidun. Kan li dan sijda, li ena koneksion pre avek Allah. Koz ek Allah, demann avek Allah. E ki leprofet donn konsey dan sa mem hadith? Fa akthiru dua. Ogmant zot dan demann dua. Sa sijda la, to pe fer pou plezir Allah. Kan to fer sijda boukou, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam rekonet twa zour qiyama. Ki pli bote ki sa? Otan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Eh, twa, mo oumat twa." Ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou toultan an bonn sante pou nou fer sijda ziska nou dernie zour lor sa later la, inshallah. Donk, sesi di, ser frer e ser, kelke bann eklersisman konsernan, nou koz lor salat, linportans salat, se enn revelasion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti gagne. E li ti 50, inn vinn cinq. La osi, Allah Ta'ala, li rekonpans nou avek so zenerozite enorm, koumsi dire to'nn fer 50. Pou nou kapav onor sa ibadat ki apel deziem pilie de Lislam, salat la, se fodre enn dimoun li konn le de. Ki gravite, ki pese ena kan to pa fer salat la, e ki so linportans. Kan to pa fer salat, Allah Ta'ala fer kone maler lor twa, kan to negliz namaz, to pa pran kont, et cetera. Allah subhanahu wa ta'ala fer kone pou bann dimoun ki pou dan Saqar, enn plas dan lanfer. Ki ariv zot, zot pa ti pe fer namaz sink lor sink toulezour. Zot ti pe fer namaz ziska vinn lorea, zot fer namaz ziska ena katam, fer namaz ziska ena enn lamor dan zot fami, fer namaz ziska bizin. Zot pa ti pe fer namaz toulezour. Lakoz sa, zot dan sa plas ki apel Saqar la. Alor, se tre inportan pou enn dimoun li konn gravite kan pa fer namaz. De lot kote, kan to fer namaz, ki so linportans, ki so valer. Namaz, sak namaz ena enn ler spesifik. To bizin fer li dan ler ki Allah Ta'ala inn dekrete. Pa kan twa to anvi, sinon li invalid, li pa bon. Lavantaz ki ena dan, valer ki ena dan salat, se ki salat, li amenn rahat dan to lekor, dan to leker, dan to laservel. Prev, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Arihna ya Bilal." E dan lot hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ju'ilat qurratu ayni fi salat." Nou kapav dir, freser de mo lizie trouv dan salat. Savedir, li pe rod dir trankilite. Mo gagn rahat kan mo fer namaz, mwa. Alor, kiltiv sa, nou konn so valer. Lot linportans konsernan salat, se ki samem premie ki to pou et kestione zour qiyama kot Allah. To namaz bon, tou bann lezot aksion pou korek. To namaz pa bon, to'nn tase. Dan namaz ankor, se ki amenn ver dibien konsernan, si enn dimoun li fer salat, li pou et rekonpanse, sirtou bann sign ki pou ena kan li pe fer sijda, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou rekonet sa, li dan mo ummat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn sa bann sign la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam rekonet nou atraver sa bann sign la. Kan nou fer sijda, nou pe fer sijda zis pou Allah, zis pou so plezir, pa pou lezot, okenn lezot kreatir. Ziska ki nou mor, nou ador zis twa, o Allah, nou fer sijda zis pou twa, o Allah, inshallah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, touzour, nou terminn lor sa dua la, demann sa dua la. E souvan, bann dimoun plegn sa problem la. E, Imam Sahab, mo'nn koz avek mo garson, li pa le ekoute, li dir li fer namaz, li pa le ekoute. Koz ar li, konbien kout bizin dir li? Enn fwa, ti ena enn evennman kot enn savan vinn plegn avek enn dimoun vinn plegn avek enn savan, dir li sa problem la. Li dir li, pourtan mo ti pe fer dua, Rabbi ja'alni, sa nou kone. Muqim as-salat. Ki vedir sa? Ah. Hein? Eh, met serye, bann frer. Enn dua ki trouv dan Koran, ou zis konn lir li, ou pa konn so tradiksion. Rabbi, o mo Rab, ja'alni, fer mwa vinn, muqim as-salat, ki etablir namaz, fer namaz toultan. Ena li dan Koran. Ena enn lot bout ki azoute ankor. Sa dimoun la ti pe zis dimann sa dua la. Rabbi ja'alni muqim as-salat. Inn bliye sa lot bout ki vinn apre la. Ki bout sa? Hein? E fer depi mo bann zurriya, zurriya, mo desandan, mo garson, so zanfan, so zanfan, so zanfan. Alor, li'nn bliye sa bout dua la. Lakoz sa ki savan la dir li, abe, apartir aster la, kan to fer, demann sa dua la isi. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. E met mo bann desandan ladan, o Allah, fer zot fer namaz, donn zot gidans, fer zot fer sink lor sink, demann sa dua la. Inshallah, ou pou trouv mirak ki Allah fer, li fer ou zanfan koumans fer salat. E natirelman, se fodre ki ou koz ek li, ou ansegn li, ou donn li tou linportans ki ena kan fer salat, li pou trouv so dibien. Inshallah, gidans Allah Taala ki done, li reysi fer so sink fwa namaz. Demin, ou ferm lizie, ou ena rekonpans a gagne. Ou kone ki pli pa bon? Twa, mama ek papa. Twa, mama ek papa, ki pe depans tou sa kas la avek to zanfan. Nou koz sekiler, nou koz lix ki ena. Mo donn li enn lekran televizion, mo donn li so PlayStation, mo donn li so portab Samsung Galaxy, mo donn li tou kitsoz. Me selman, to'nn fel dan montre li fer namaz. Ki kalite regre, ki kalite sagrinan li sagrinan. Demin to ferm lizie, mama ou papa, ki to pou al reponn kot Allah? Esey reflesi lor la. Montre zanfan la salat. Fer li konn linportans salat dan so lavi. Kan sertennman, atraver sa salat ki li pou fer la, to pou gagn rekonpans, mem to'nn plante sis pie dan vant later. Edik zanfan la kouma fer namaz, montre zanfan la linportans namaz, demin mama ek papa, to sorti gagnan san okenn dout, inshallah. Ena kit kestion? E touzour nou sezi lokazion pou lindi le 12, 12 ek 19. Lindi le 12, lindi apre namaz Isha, avek lindi ki vini, de sesion, le 19, le de lindi, le 12 ainsi que le 19, nou pou ena enn ti explikasion isi dan masjid, konsernan preparasion Ramadan. Preparasion Ramadan. Alor, zot kapav fer pas nouvel la e benefisie avek parol ki nou pou explike atraver Koran e Hadith. Inshallah, ki Allah subhanahu wa ta'ala kontign gard nou dan sa faver ki li pe gard nou la, an bonn sante, e ki li fer nou reysi zenn Ramadan, e ki li fer nou bien prepare pou ki nou kapav tir maximum profi avek tou ibadat ki ena dan lemwa Ramadan, inshallah, e seki pli inportan, ki li aksepte de nou tou bann aksion, tou bann ibadat ki nou fer, inshallah, dan Ramadan. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.